Jetzt hallo miteinander. Heit han ich wieder en gute Witz gekriegt. E jungs schwäbisches Mädle hockt im Zug, neben ihrem Rechtsanwalt, irgendwo im Norden oben. Da denkt er, oh je, das schwäbische Mädle, das weiß bestimmt nicht viel, die verarscht jetzt, die zockt jetzt ein wenig ab. Da sagt er zu dem Mädle: „Sollen wir ein Spiel spielen, während wir Zug fahren?“ Da sagt das Mädle: „Ja, was für ein Spiel?“ Sagt er: „Wir stellen uns gegenseitig Fragen und der, wo keine Antwort weiß, der gibt dem anderen 5 Euro.“ Da sagt das Mädle: „Ah, will sie eigentlich gar nicht, weil sie hat nicht so viel Geld.“ Sagt er, denkt er, jetzt machen wir das Ding ein wenig reizvoller. „Okay, du gibst mir 5 Euro, wenn du eine Antwort nicht weißt, ich geb dir 50 Euro, wenn ich eine Antwort nicht weiß.“ Sagt sie: „Ah ja gut, das können wir machen.“ Also, der Norddeutsche ist ein Rechtsanwalt, gell, überlegt sich eine ganz schwierige juristische Frage. Ja gut, das arme junge Mädle weiß die Antwort nicht, muss 5 Euro zahlen. Da sagt er ganz hochnäsig: „So, jetzt dürfen Sie mal eine Frage stellen.“ Da sagt das schwäbische Mädle zu ihm: „Was geht mit vier Füßen der Berg nauf, kommt aber nur mit drei Füßen wieder runter?“ Ach Gott, und da tippt er in seinem Laptop rum, guckt im Internet, minutenlang, irgendwann ist er verzweifelt und sagt: „Tut mir leid, ich weiß die Antwort nicht, da kriegen Sie 50 Euro.“ Da steht das Mädel zufrieden auf, will grad das Abteil verlassen, und dann sagt er: „Warten Sie geschwind, wie wäre jetzt die Antwort gewesen?“ Da zuckt das schwäbische Mädel mit der Schulter, gibt ihm 5 Euro und sagt: „Ich weiß es auch nicht.“ Der war doch gut, oder?